Bon dia, bon tardi, bon nochi, depende ki ora bo ta bezig ta wak e video aki. Ku Glenn Silvani, un tiki informashon di mi, mi tin mas di dies aña ta bezig den internet marketing business, online business, MLM business, ke mende mi tin un tiki eksperiencia i mi tin bon resultado kuné. Awe mi ke papia un bia mas di Victory 100. Victory 100 dikon? Pa motibu Victory 100 ta un oportunidat revolushonario, un kos úniko, un kos ku bo no, e ta nobo, un kos ku bo por bisa ku ey, mi a yega tende di dje. E ta den e fase di pre-launch, ke men di nan ta duna bo e oportunidat pa bo drenta for dje awor aki, anto dia promé di ougùstùs nan ta ofisialmente kuminsá ku e programa. Anto dikon nan ta duna bo e chèns pa bo drenta awor aki? Ya bo ta hinka bo kandidat di hendenan, anto ora ku e kuminsá, mes ora bo ta kobra basá riba e tim ku bo a krea. Ok, nan mi duna bo e kosnan ku ta hasi Victory 100 úniko. Laga nos papia di e plan di kompensashon. Number unu, bo ta paga bo membresia un bia, bo ta hinka bo promé hende, mes ora bo ta haña bo sèn bèk. Asina mes, pasobra Victory 100 e di dos punto di dje ta paga 100%. E ta paga 100% riba tur hendenan ku bo hinka den. Awor, e sistema ku e ta paga ta, bo ta hinka bo numero uno, Victory 100 ta paga bo 100%. Bo ta hinka bo di dos, e ta bai pa esun ku a yuda bo drenta den e programa. Bo ta bo ta hinka bo di tres, e ta bai pa bo. Asina e ta kontinua. Nos ta bai mas den detaye di esei despues. Pero e ta un sistema fair, ya. Abo ta kobra bo 100%, bo upline, esun ku a hinka bo aden, esun ku a yuda bo drenta den e programa, tambe ta haña su parti, pero abo ta haña e parti mas grandi, dor ku ta bo hendenan ta drenta den. Pero e kos bunita di dje ta, no solamente ora bo hinka bo hendenan bo ta kobra di largu, pero ora ku bo hendenan ku bo hinka den tambe hinka nan hendenan tambe bo ta kobra bai abou. Ke men bo ta kobra den infinity di largu, bo ta kobra den infinity di bai abou. Anto esei ta hasi e programa ke úniko. Awor di tres punto masha bunita. Normalmente ora bo ta den internet business, online business, e oportunidatnan ku tin, bo tin ku keda hinka hende tur luna pa bo por keda kobra tur luna. Anto mayoria bia bo tin ku hinka un kantidat di hende, bo ta keda kobra mesun kos. Òf bo tin ku hinka hopi hende pa bo por mira bo entrada krese. Pero ku Victory 100 no. Si bo hinka dos, si bo hinka sinku hende, ok, bo hinka sinku hende, anto bo ta wòrdu pagá di dor di tres. E tres hendenan ei hinka kada un dos hende, bo ta bolbe kobra e siguiente luna. Ke men bo ta kobra di e tresnan plus di kada unu di e e dosnan ku e tresnan a drenta a hinka den. Ku ta tres atrobe. E men tres ku tres ta seis. Bo ta imaginá bo kiko kos aki ta bira kaba? Ke men di, anto dor ku e programa ta un programa ku bo ta paga un membresia tur luna, anto e e sèn ku bo ta paga, bo esei ta paga esun ku a ku a hinka bo aden, òf esun ku abo a hinka aden. Pero e kos bunita dje kos aki ta una ves bo hinka bo promende ya kaba pa break even. Bo no ta sinti mas fe den bo saku. Yo spera bo ta komprondé e dinamismo i e uniqueness di e plan aki. Ke men di bo ta hinka bo plaka praktikamente un bia, manera bo hinka bo promende ba break even, manera bo hinka bo di tres hende bo a kuminsá gana. Anto bo ta gana riba un base tur luna, tur luna bo entrada ta keda krese as long ku mas hende ta drenta den. Anto e kos bon di e programa aki ta, si bo hinka un kantidat di hende, anto despues bo yuda e kantidat di hende pa hinka nan hendenan, ke men abo no hinka niun hende mas, bo ta keda krese na entrada tur luna, de facto tur siman mes. Ok, nos ta papia di luna pa hasi el mas duidelijk, no? Anto abo ta disidí kuantu abo ke generá ku e plan di Victory 100 aki. Si bo ke sa mas di e plan aki, Bou di e video aki tin un link kaminda e ta hiba bo na un página ku bo por haña mas splikashon i bo por bira parti di nos tim. Si bo bira parti di nos tim, nos lo yuda bo kana e kaminda pa bo tambe tin éksito ku Victory 100. Si bo kuminsá awor aki pa un suma chikitu, Victory duna bo e oportunidat ei, anto hinka bo hendenan, ya dia promé bo tin un kantidat di hende den bo tim ku manera dia promé di ougùstùs bati, bo ta kobra un kantidat di sèn òf di plaka pa bo por sigui build bo business. Dikon mi ta bisa pa bo por sigui build bo business? Pasobra una ves dia promé di ougùstùs yega, anto E kantidat di hendenan den bo tim a pone ku bo ta generá i tambe esunnan ku ta den bo tim tambe ta generá. Bo tin un testimonio pa mustra e siguiente hendenan wak kiko nos a logra ku nos tim den un luna i tempu. Anto heri bo ta yuda mas tantu hende pasobra hende ta gusta drenta un kos òf partisipá na algu ku nan ta mira ku ta duna resultado. Anto p'esei ta importante pa bo drenta awor, anto hinka bo hendenan. Join nos i nos ta mustra bo kon pa bo tambe ta eksitoso. Nos ta den awor aki nos tin mas o menos dos siman i mei ya kaba nos a build un team kaba di mas di 25 hende. Ke men di kuminsá awor aki pa bo tambe por keda hari ora promé di augustus dal aden. Ok? Esaki tabata Glenn Silvani. Kòrda bishitá nos aki na YouTube pa bo por wak siguiente videonan. Pasobra durante e siman nos lo keda tin mas review rondó di Victory 100. Bon dia, bon tardi òf bon nochi, dependé ki ora bo a kaba di wak e video aki. Dios bendishoná bo i nos ta tende di bo.